අද අපි ප්‍රංශ භාෂාවෙන් එළවලු ඉගෙන ගමු. එළවලු වලට අපි ප්‍රංශ භාෂාවෙන් කියන්නේ les légumes. Les légumes. La carotte. La carotte. La pomme de terre. La pomme de terre. La tomate. La tomate. L'oignon. L'oignon. L'ail. L'ail. Le chou. Le chou. Les épinards. Les épinards. La laitue. La laitue. Le concombre. Le concombre. Les petits pois. Les petits pois. Les haricots verts. Les haricots verts. Le poivron. Le poivron. L'aubergine. L'aubergine. La betterave. La betterave. Le champignon. Le champignon. La citrouille. La citrouille. Le radis. Le radis.